Үтүө күнүнэн буолтун, Саха сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, спорду ытыктааччылар ол курдук оттон Нам сириттэн уотуттан Нам улууһун кииниттэн Нам нэһилиэгин биир таһаан улахан түһүлгэтиттэн Эҥсиэли хапсаҕайыттан эһиэхэ анааммыт отто биһи бу Маман каналга уонна YouTube трансляцияҕа ону таһынан НВК приложениеҕа быһа эфиргэ таххабыт. Ол курдук оттон Эҥсиэли хапсаҕайын биһи билигин Эһиэхэ анааммыт үчүгэй киирсиилэрин барытын көрдөрөппүт. Онтон дьэ финальнай хапсыылары эһиги НВК саҥа каналыгар көрүөххүтүн сөп. Ол курдук эһитин кытта бүгүн бииргэ үлэлиэҕэ спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров уонна Төблин миэхэ манна кэлэн көмөлөһө олорор Саха Республикатын биир хаамыы легендарный хапсаҕайдьыта Российскай Федерация көҥүл тустууга чемпиона аан дойду таһымыгар тиийэн биһиги дойдубутун чиэһин көмүскээн кэлбит. Онтон хапсаҕайга туох баар улахан күрэхтэһиини барытын кыайбыт хоппут эрэллээхтик кыайталаабыт биһиги тобойбут ытыктыыр киһибит Прокопий Петров. Үтүө күн буоллун. Дьэрэ ол курдук бастакынан А көбөргө бэһисэти киллээх уолтар тахан тустаах дьаллар бу эһиги нитер Захар Амосов Дьааҥы уонна кини утары Захар Винокуров Нам улууһа ол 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 кэмҥэ дьэ бу көбөргө эмиэ интэриэһинэй киирсии буолла манна ол буоллар Кимнээх бу? Ээ бу сылдьаллар. Илья Шишигин сылдьар. Бу 65 киллээх уол таһалаабыттар бу көбүөргэ. Онон дьэ, оу, ол түгэҥҥэ дьэ, олох үчүгэйдик Захар Винокуров утарсааччытын наһаа кырыһыайдык умса тардан түһэрдэ уонна бастакы кыайыыны сурунна. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Захар Винокуров. Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Илья Шишигин. Ручка надо, ручка. Күндү бу көрө бу бэйэ хамсыы халык умса тардан кыайда уонна Дьэ бу дьиннээх хапсаҕай баһын көтөрдө Захар Винокуров олохтоох уол уонна туттарсааччытын олус кыраһыбытык кыайан дьэ Захар Винокуров халкы тустар быраабыла. 65 килэ Бастак бара Шишигин Илья иккисиде уонна Собаки Мирослав Хаҥалас уола Шишигин Илья атахтан кыайбыта. Билин бу иккис Бу көбөргө киирэ кайын биһи бу көбөргө бэбди карамыды көрө кайын онно то улахан хапсаадьыт Ньургун Дьөгөрөп киирдэ. А көбөргө бу көрбү курдук Родион Васильев Хаҥалас уонна Никита Васильев Уус Алдан киирсэ сылдьаллар. Аан көбөргөттө бу Родион Васильев Хаҥалас уоллаах көҥүл тустугар секретарь спортун маастара буолар. Онуттан кинини утары бу Родион Васильев диэн олох эдэр Хаҥалас уола буолар. Бу уолуттан биһи кэнники кэмнэргэ эмиэ элбэхтэ көрөр буолан эрэбит. Бу Родион Васильевы онуттан кыдьыктааны кэнники олох күүскэ эбиллэн эрэр уол. Ааспыккыттан Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн ыччаттар ортолоругар үс миэстэ буолбут этэ. Дьэ, бу көбүөргэ, бу көбүөргэ көрөрбүт курдук эһиги инитиэр тустаһа дьаллар Евгений Кондуков Нам улуһа, олохтоох дьиэ хаһаайына уонна кини утары Ньургун Дьөгүөрээп. Оо, Ньургун Дьөгүөрээп бу иккис тыыныллаһа дьэ, бу Прокопий. Иккис тыыныллаһа. Бу кэнники сылларга, бу кэнники сылга күүскэ тустан эрэ. Атыгынына улахан травмалана сылдьыта. Олейн кытып эчилиитин тохтотон билин хаалаан бу быйылгы хапсаҕай сезона үчүгдүк мин тахалааты киирсэн эрэ. Шөдү икки атаҕар киирэр дьэ переводтан охтордо. Онно ол Онон бу Дьэ онно билин бу көбүргэ тахсаллар Мишель Попов Уус Майа уонна кини утары Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Саргылаан Бүтүнэп. Уопсайа бу 65 кило 39 уол бар, 39 уол барыттан дьэ элбэх маастар мустуу тыйаһан оҕолор. Онон дьэ көрөппүт Мишель Попов Уус Майа уонна Саргылаан Бүтүнэп Таатта. Дьэ мэһэнавар тэһинэ кисе оҕолор оҕоло бу Саргылаан Бүтүнэп оттон бэһин 7 килоға үксүн киирсээччи, онтон буоллар дьэ билигин бу 65 килэ таххан дьэ туста сылдьар, бэйэтэ Тааттаттан төрүттээх. Онуота Тааттаҕа билигин олорор нэһилиэгэр кини оҕолору эрчийэр киһи буолар. Тренеринэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Дьэ бастакы баалы бэйэтэ сурунар. Кентэн чипкиһи түмүктээн Айаал Романович Павлов салалтатынан эрчиллэн, чочуллан, дьэ бу маннык спортсмен буола сылдьар. Прокопий дьоттон бүгүн бэтэрээннэргэ састаабы көрбүт буолуохтааххын, бэйэн састаапкын оннуттан ханна киирсилэри кэтэһэр диэбиһигин. Ким баары бэйэн иһаҥҥар үчүгэй уолтарда? Антон блин, кисе вот этот на крутые пока ха эдэр эдэр бэтэрээн диэххэ таһаҥа тахыбыт уота баллар олор буолан крутые көтүппэккэ уже үһүс Үһүс күрэхтэһиилэрин кэлэн кытта сылдьаллар. Бу курдук Таатта Тааттаттан сылдьар хапсаҕай маастара Дедюкин Михаил киһи Онтон да атын бу анаппыт эргэн Хаҥалас уола эмиэ көтүппэт туста сылдьар. Онно хотонан мин истибиппинэн бас манныгы эргиргэ Иван Охлопкову тигертэ. Иван Охлопков ымыма ымыма байыһа ветеран буолбут. Ки Иван Охлопков ветеран диэн этен да баҕарбаппыт буолар. Онтон билен бу тутаады билиҥҥи эти охсуһуу көрүҥэр кытта сылдьар, эчиллэ сылдьар уонна элбэх уотур билин хоҕуруу киисиһиннэрэр Онно элбэх профессионал спортсменнары таһааттаата. Ону околокко били охсуһуутугар били киһини охторууга диэн били күрэхтэһиигэ хайдах киселлэрин боруолаары кисе онно наар кисе эрэ хапсаайга. Ол сүдү кисе Ол сүдү кисе. Оны биһи бу хапсаай көрүмүт өбүгэлэрбит тэҥкэбит буолан били элбэх киһи кыттар. Киһи эдэ хаана элбэх сайдар сайдар сымса буолар. Уонна биһи бу ветераннары бу хапсаайга бу кэлин бириэмэ элбэх турнирдарга киллэрэр буоллулар. Онтон үөрүүлээх буолар. Элбэх киһи били тохтообокко эрэ сразу били эдэһитин тустан баран кэнники кэлин киирсэлэр бэтэрээҥҥэ таххан баран киирсэлэр эмиэ били доруобуйа көннөрүнэ таарыйа эрчиллэ таарыйа били хапсаһыга кэлин киирсэллэр. Ону биһиги Эҥсиэли хапсаһыга кэлэн наар кыттабыт, ылын ылын ахсын. Уонна бу тэрээһинэ дьоно көрсүүтэ бу күрэхтэһии таһыма улааппытын көрдөрөр. Ол көҥҥө дьэ олус үчүгэйдик саргылаан бүтүнэ Путурхаачыгын Василий Попову Б бөлөххө түһэрдэ бэйэтэ буоллар А группаҕа халқы бары турар ону биир саргылаан бүтүнэ эҕэрдэлиибит. Билим буоллар дьэ Александр Баишев Нам, Арылхан Парников Нам улуһа. Тахсыахтара. Отаннара көбөргө мен олус интэриэһинэй киси буолан саҕаламмыт эбит. Оннуттан эдэр көлүөнэ ыччата Степан Иванов Үөһээ Бүлүү уонна Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Вячеслав Данилов киирсэ сылдьаллар. Онон биһиги А көбөргө А көбөргө көһүөххэйиҥ. Эрэ бу Вячеслав Данилов оттон Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара буолар хас өтөгөллөөх Саха Республикатын финалиһа. Оту бүтэһигин 2002 сыланнаах түгэр Снаага таххан Аял Бүлүүсайга сабырыттарбыта. Онтон дьэ утарсааччыта Иван Степанов Үөһээ Бүлүү. Бу Иван Степанов буоллар Хаҥалас хапсаҕайа быйыл эмиэ олус таһаардаахтык кииристэ. Онон кини Федерация Кубогын Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан хас өтөгөллөөх кыайыылааҕа буолар. Оҕолоргуттан бу уол олох кыайтарбат этэ хапсаҕайга билигин дьэ бу эр киһи буолан улахан маастарга кытта боруобалаһа сылдьар. Оттон Прокопий бэйэн опыккынан билэҕин маннык эдэр оҕолор таххан барына да төһө погоданы уларытааччыларый? Оттон кинигэ бile саҥа хамсаныылар була битэрэннэр эбили опыттаах тохторо киидэхтэрэ да кинилэр били саҥаны билэллэр, элбэҕи билэллэр уонна хатах киирэллэрин түстүүллэр. Ата туох өттүнэн көрдөх эдэр өттүнэн өттүнэн көрдөххүнэ бу биһи хапсаҕайбыт кыл мүччү хабыр хапсыы буолар. Ол ким түргэн, ким буолуруна реакциялаан прием оҥорбут киһи үксүн кыайар. Уонна бу били хапсаайга бу өйүбүтэ элбэхтик үлэлиир тоҕо бу бу дьоммут бу расстояние дылы. Киһитэ тутуспаттар. Онно онно ким ханнык балаһыанньа хадах хардылаан киирэн эрдэттэн былааннаан эрдэттэн хадах хамсанан сөбүй диэн албынна сытыахтаах киһитэ утараһааччыта. Онно. Ото Вячеслав Даниловы эниме үчүгдүк билэҕин. Модун спортивный комплекска киниттэн оҕолору дьарыктыыр хапсаҕай тренерэ буолар. Онуттан киһи да быһыытынан билэн, хапсаадьыт да быһыытынан билэн, то бу уолу биһи тугун билэбит? Хайдах уолу? Онно хайдах кэпсиэххин сөбүй? Аты уолу бэрээдэтэ туох өттүнэн спорка бэриниллээн олус көрдөрөр О, уонна бэйэтэ тэмтэрийэ ити түгэҥҥэ. Дьон ахсаан биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ буолла. Онон бу бэйэн сэттэ килэҕэ хаамый хаастаах уол диэххэ сөп Хаама хаастаах баҕыстара буолар. Оннук эдэр ыччаттарга. Онтон Ыччаттарга оскуола көрдөрөр экзаменны иһитэр. Онно стабильный киһи буолла дии. Стамина улахан уровеннаах мастер бар. Тустууга олин муну хапсаайга кэлэн бу тустамтан тренер Оны олор үөрэтэригэр хайыгар маннык элбэх опытылар. Элбэх элбэх хамсаныыны көрөр күрэхтэһии кэлэн. Билиҥҥи туругунан Нам улууһун бастакы нөмөрө уохта. Бастакы нөмөрө уохта. Она дойдутугар кэлэн маннык киирсэрэ дьоҥҥо сэргэ көрдөрөрө олох үчүгэй. Бу! Оу! Көбөтө таһаарда. Дьэн олох улахан мааса курдук бүтэһиккэ диэрүллээт онну билин хатылаһаны көрөрбүт буолар Вячеслав Ноговицын Вячеслав Данилов өттүттэн челлендж быраҕылынна онно көбө таһыгар таһардым бал диир Вячеслав онтон Иван Степанов плохо дайыр. Блин судьяларбыт көрөхтөрө, суттуохтара, оннуттан Куртеевич сүрүн судьятынан үлэлии сылдьар Андрей Вячеславович Яковлев Саха Республикатын үтүөлээх маастара буолар хапсаҕайдаһан тустууга, оннуттан кини норуоттар икки ардыларынан гластаах спорт маастара күнүн тустууга. Онно көрөппүт Прокопий Мөттөл бахты кисибит киһи буолта. Мин кисибитам кини аҕа көлүөнэ буолар миэхэ онно кини кисилэри элбэхтэ көрбүтүм. Манчаары УАЗик массыына кыайарын Тааттаҕа 99 сыллаахха кыайарын көрбүтүм. Онно. Аны ити бириэмэтин көрөтөллөр. Бириэмэтэ Камера көстүбэт көстүбэт аха. Вот таккарын такпыт эбит. Таккарын таҕыста сулларын сулуннаттан бытта. Огуман бириэмэтэ өспөдата да ем. Оттон мен ханавар Вячеслав Данилов улахан маастар учуоттаах буолтаан тиэтинэ. Көрөн итини үспүйдээтэн Блин, судьялар баарыахтара. Уопсай тобу бэйэн сэттикэлэҕэ сүбэ алта уолтарын таханна кисэттэрэ, онтон бу соҕотох маастар Вячеслав Данилов бар. Онута барыта эдэр уолаттар, онон дьэ Яна тэһинэ киислэр буолуохтара. Оу, уонна Иван Степан Иванов. Степан Иванов тусааччытын баһыйа тутта. Иннинэн дьэ биһиги Степан Ивановы кыйытынан эҕэрдэлиибит. Ахы бу көбүргэ тахсахтара Максим Алексеев, Нам улууһа Сандал Савинов, Саха спортивнай студенческий союз. Ас үндүлэр бытытан бириһигэр бу бу яһаҥа үһүс миэстэ буолбута. Үсү киссиини көрдөрбүтэ. Бары курдук көрбүккүт буолуо. YouTube каналын ВК каналларыгар бары биэриини Радик, бу көбүргү кыһыттара үчүгэй баакичи болаары. Бу көбүргэ 65 килограммтан бастакы Ол кэмҥэ бу көбүргэ Айаал Сивцев утарсааччытын Уус Алдан уолун Николай Соловьеву Нам уолун Николай Соловьеву баһыйа тутта. Айаал Сивцев халқы киирсэр бырааба ылла. Уонна дьэ билигин интэриэһинэй киирсии саҕаланна. Ол курдук иһи инитиэр кыһыл мунтан таҕыста Саха Республикатын биир күүстээх хапсаадьыта Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара элбэхтэр биһиги республикабытын тас дойдуга көмүскээбит Кунаев бирииһин призера, Шахтерская слава бирииһин призера Ньурбаттан төрүттээх Айхан Антонов таҕыста кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста күөх муннуктан Саха Республикатын күүстээх маастара, бу ыйааһын биир лидера Дмитрий Донской. Дьэ, күүстээх уота киирдилэр. Ыйааһын лидердэрэ диэки бастакы көрүстүлэр. А то билиҥҥи билиҥҥи балаһыанньа бу маны күрэхтэһиилэргэ хамаандаттан бастыҥ нүөмэрдэ кэлэллэр. Онно. Биирдии киһи кыттар ыйааһын аайы хааччахтаах буолар. Али бу хас биирдии свака бастыыр көбүттэн этиэххэ да сөп финал курдук буолар хас биирдии киирсиигэ ол иһин бу күрэхтэһээччилэр бу кыттааччылар хас биирдии киирсиилэр барытын бэйэлэрин биэрэн туран киирсэллэр онно бу күрэхтэһиибит өр буолбакка гынан бу күрэхтэһиилэр хааллылар хапсаабытыгар ол иһин уолаттар бары кэтэспит курдук бары Кычыгырыы сылдьаллар, кисээрэлэр. Уот истэригэр уот умайа сылдьар. Онно. Оттон өр кэмнэр кэннилэриттэн оттон бу пандемия аан дойдуга барыта тон спорт тохтуу сылдьыбыта оннооҕор тажи Көҥүл тустуу аан дойду түһүлгэлэрэ бу бокса, UFC, футбол да буоллун бары да тохтуһарытта, онно бу туртаата бары хаҕалаатылар, оннотон биһиги аан дойдуну кытта эмиэ тэҥҥэ хаҕалааммыт бу хапсаҕайбыт олус үчүгэйдик саҕалаатыбыт. Бу 2 125 сылга үктэнэн баран маннык улахан күрэхтэһии Хаҥалас хапсаҕайа буолла. Оннотон ааспыт нэдиэлэҕэ Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ олус улахан түһүлгэ буолан ааста. Оннотон билигин көрөбүт курдук бу Намҥа Эҥсиэли хапсаҕайа. Онон дьэ көрөбүт. Билигин булларта киисии салҕанар. Билигин бу оскуола бу биэһэритинэн кыһын сир опытаах тустуук буолан бу көбөрү түстүү буолан бастакы же мүнүүтэ билигин быраабыла быһыытынан ким көбөр тутун идээддибит активнай бал биэрэллэр хэритиини көххө биэрэллэр онтон дальше иккис хэритиини ким көбөр таһар таһаарбыт уонна Ити олох чахчы куота сылдьар кыһыл көбө таһыгар таххыбакка кыһыл линия үктэнэ сылдьар былаана бастаан судья замечание берер ок атахтаатыбыт. Хон Антонов атах О, хада! Токтады. Биир баал Дмитрий Донскойга. Нена. Киси болор буолла ха. Киси болор буолла. Дьэ бата хамсана дьэ. Дон Донской син хаддары Айхан Антонов атаҕынан Толтау курдук. Толтау курдук буолан ылла. Дьэ билим чахчы бу көбөр таһар таһардаххына биирдэ бааллаах. Көбө күтүк атаҕата көмүскэнэн көбө таһар куотта. Тэжи бэйэтэ атахтата сылдьан утарсааччын шабады көбө таһар тайнатар мистэй. Айхан Антонов иккис баалы соруна бээтигэр хахсаан 2-0-га. 2-1-ге Айхан Антонов туһатар. Күүстээх пай оҕолоох Айхан онно кини билигин Саха Республикатын сүүмэрдэммит командатын чилиэнэ буолар. Көҥүл тустууга улахан объемнаах киһи буолла. Объема бар буолар дьарыктаах. Киһи дьарыкка сылдьар киһи. Уонна чугады икки атаҕар чугастан киирэн Оо, кода! Дмитрий Донской, оо, бэйэтэ тахсан хаалла. Үһүс сэритин ылла. Ол наһаа шута хамсанан көрдө этэ. Биир түгэҥҥэ Дмитрий. Онто Айхан Антонов мүччү көбөтө хөрүктэммэтэ. Онто 3-1 ахсаанна. 3-1 ахсаанна кыайда. Үс оҕо албаһы Ким киши болла. Николай Иванов Таатта бэтэрээнэ Эничева тэбэрдэ. Атахы киирбит киһини илиитин переводтаан иһэн атаҕын тоһуйан туора сабырыйа тардар этэ. Дьэ халкы, халкы оттон биһиэхэ кэбирбитэ тахсыахтара. Нам уолаттара Дьулустан Кириллин Кыһыл муннук уонна Егор Протопопов Күөх муннук бэлэмниэхтэрэ Айтал Готовцев Нам Олег Федотов Үөһээ Бүлүү Олег Федотов тахсыаҕа сотору кэмҥэ. Бу көһүгү киирдилэр. Бэйэлэрин дьиэлэрэ уоттарар. Бэйэлэрин журналистары көрдөрөр, бэйэлэрин көрдөрө таҕыстылар. Нам уолаттара эдэр этэрэ хапсаадьыттар. Бу уолаттар бэйэлэрин көтөччүтүк билсэллэрэ буолуо. Онтон Намтан бу ыйааһыҥҥа балай эмэ уол уолаттар элбэхтэр. Онту көрөппүт. Маннаттан кинчи уолаттар бааллар. Өссө даҕаны манна биһиги билигин көбөргө элбэх маастары көрөппүт. Ол курдук Олег Федотов тахсыаҕа, Ньургун Иванов киириэҕэ, Петр Максимов, Вилюян Иванов, Иван Сергеев, Петр Софронов, оо, состав олох күүстээх. Онон дьэ, бар Биһи мантан киһи элбэх сенсацияны да көрөрбүт буолуо, саҥа ааттар да тахыахтара, оннуттан ыһылаах-ыһылаах түгэннэр, кыраһыбай бырахсыылары көрүөхпүт. Оо, төбө, сотору кэминэн Алексей Копылов таккаар сылдьар эбит көбүөргэ. Киһитин үчүгэйдик атахы киирбитэ буолуо умсатардан киһитин көмөр таһар атааран кэбистэ. Киһитэ көмүскэнэ яаны инньэ барбыта бile инньэ хардылаан атахы киирбитэ буолбутун умсатардан көмөргө таһарда. Оны бэбэлэр билсэллэрэ барбыт би залга хас күн этиллэн. Онно. Ким туох албас оҥорорун түстүдү буолата. Бу Эрик эриэ тардан халқы киһитэ сүөх темитин чусуда Атааран кэбистэ. Атааран кэбистэ. Ыйаһын Дустан кириллин нам Дәрі билин көбүгө тахсар. Билин көбүгө тахсар Айтал Готовцев нам оннотон Хапсаага Саха Республикатын спордун мастера. Улахан хапсаҕайдьыт, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, республика чемпиона. Элбэхтэ орто куорат киһилэргэ кыайа-хото сылдьар, бэйэтин эдэркээн сааһыгар хапсаҕайдаһан тустууга бастакы массыынатын оҥостубут Нива массыынатын хаһаайына Олег Федотов күөх муннук Үөһээ Бүлүү уонна дьэ кини утары таҕыста. Көрбүт курдук Айтал Готовцев Нам улаҕа. Дьэрэ көрүөххэ Олег Федотовуттан Хапсаайдьыттар, тустууктар үксүлэрэ билэллэр. Онно биһи буолу олох күүскэ убаастыыбыт. Ата бэйэн сэттэ киллээх киисээччи кини. Онно мин көрөбүнэн кини хаамы түргэн хапсаайдьыт. Саамы түргэн атаҕа ыстана чэпчэкитэ Онно били бу 65 килэ кытыгыры катара болу диһадым. Оннук аа. Тимир дьоно улахаттар бу. Оннук. Чисто яһана 60 кило болу. 60 кило болу. Бэйэн бэске түһэрээччи кини. Онтон бу туортан да көрдөххө быдан кыра курдук утарсааччыттан. Ханна хара UFC-гэ тон ити Дмитрий Джонсон диэн баар дии. Кыра яһаҥҥа өр кэмнэргэ чемпионнаабыт. Киниэхэ магнитофон бу Олег Федотовы. Онтон Олег Федотовы көрүөхпүт. Билин ханна киирсэриҥ. Тан кини хаамай туһанар ас-таҥас биэрэр албас киниэхэ икки атахха киирээһин буолар. Чалҕаныы киирээччи. Үөһээ Бүлүүдэ биир дьоһуннаах хамсааччы буолар. Ону күрэхтэһиигэ элбэх бу сиртэн кэлбиттэр Өймөкөөттөн, Кэбээйиттэн, Томпоттон, Уматтан, Амматтан Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн кытталлар. Аны Уус Майаттан бааллар уонна үөрэх заведениелара эмиэ бааллар. Оннук көрөгүй үчүгэй билигин. Элбэх киһи кыттара, элбэх оҕо тахсара. Олег хата курдук ыраах атаххасынан киирдэ. Онто билин ыарахан балаһынньа тура сылдьар. Киһитэ илиитэ таҕафын буолабы. Тардыста. Оо, бээтил киирдэ дии усутулама. Олус да. Сенсация диye кудук. Онно Айтал Готовцев нам ола манна бастакы сенсацияны оҥордо. Оттон хорохтор сенсация дииллэрэ буолла, хорохтортон бу Олег Яхана тиийбэттэн эмиэ. Этиэххэ Онто көрөбүт курдук бу Айтал Готовцев нам ола дьоһуннаах кэнэчистэ. Оҕор механавар маннык улахан маастары кыайа илигэ буолла. Онтон биһи Айтал Готовцевы кыайытынан аадалыбыт. Көргө абыһына туора тардаммынар. Илиитэ атаҕын буолар. Кыргый быран истэ. Бу. Атахтан көмүскэнэн мөшөдө пируаттаама киирдэ. Дьэрэ билигин көбүргэ таҕыстылар эһиги инитигэр Петр Васильев Амма уонна Күөх Муунтан таҕыста Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара Ньурбаттан төрүттээх Ньургун Иванов. Дьэ Ньургун Иванову көрөбүт бу эмиэ бэйэн сэттэ киллээх киирсээччи өр кэмнэргэ онто билигин бу көрөрбүт курдук ыйааһын хатаан түһэрбэккэ 65 килэ таххан туста сылдьар. Уонна кини утары бу Петр Васильев Амма оҕоло. Петр Васильев Москва Хаҥалас хапсайар 65 килэ олус үчүгэй киисэлэри көрдөрбүтэ. Оннуттан полуфиналга кини хоттору хомолтотун билбитэ. Вильян Иванова киирсэ сылдьан, оннуттан бу бөлөххө түһэн баран эмиэ оттон онно хотторбута. Ол гыммата кини Хаҥалас хапсайар полуфиналга тахсан киирсибитэ олох элбэҕи буолла. Олох үчүгэй уол, бэйэтэ киһи быһыытынан үөрэ-көтө сылдьар, онтон активнай позициялаах уол буолар. Бэйэтин олоҕор ол курдук кини дэгиттэр киһи ТикТок диэн билигин онтон аныгылыы күүскэ сайдан эрэр интернет ситимигэр олус үчүгэйдик бу үлэлиир, бэйэтин видеоларын таһаарталыыр мотивационнай санаа күүһэ дьэ көтөҕөр видеоларын оҥортулуур уол буолар. Элбэх подписчиктаах, онтон баран баҕар телевизорынан көрөн билбиккит буолуо Петр Васильевы. Петр Васильевы тугун очкотун ылан баран киһитин контролу сылдьар. Илиитин баайан киһитин хаахчыктыр ити ити өттүнэн аҕыс өттүнэн кыайан атаакалаабат күөҕэ өлөн бу контролга тутан кэбиһэр. Онон бириэмэтэ ааһар. Онно. Күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ опыт ылан иһэр ба. Элбэх киһи хата ошибка оҥорбутун күрэхтэһииттэн ол иһин маннык күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ кыттаннар элбэх ол түгэник хайдаллар. Прокопий Меттон бу 65 кило элбэхтэ хапсайдаах буолта. Быйаһаҥҥа. Биһаана 62 киилэтэ. Онно уонна күстээх тустуута бар тусталлар этэ. Кимнээх бааллар? Бээ билэргэ курдук Павлов Кирилл Амматтан улахан маастар Николай Яковлев Унтаар Афанасий Заболоцкай биһиги күстээх тустар бу бары оннук хапсаайга республика Табаховаттан сылдьаллар этэ Уоттула уонна 62 киилэ бэйэ билэргэ курдук биһи Абый ааттааҕа Василий Стручков. Абыдай күстээх астаабай эбитэ. Абыдай күстээх астаабан. Болтон саалына билмем баар да олоччу да. Болтон саалына арый этэр буолар. Оо бу көрдүгүт Шо Эбиллэн иһэр Петр Васильев Амма уола уонна Токарбы кутубу Ньурба Ньургунун Хосай маастарын эмиэ олоххо кутук кыайдайы. Онон биһиги Петр Васильевы эҕэрдэлиибит. Бу олох күрэхтииттэн күрэхтээ эбиллэн иһэр. Эдэр киһи буолар. Эдэр киһи буолар. Албаһын көрдөрбүтүн көрөн ылар. Кырыһой бырагын көрдөрдө. Тарды уонна бу телеҕаттан атаҕа чугаһаабытын кэннэ телеҕаттан тардан ылар. Петр Васильев дьэ уол этэҥҥэ артаҕына хапсаҕай маастарын холкутук оҥорор киһилэр. Оны ити ити албаһы билин элбэх киһи оҥорор буолан эрэрэ. Ааска хаҥалас хапсаайга Леонид Попов. Леонид Попов үчүгэйдик үс икки кини кыйбыта. Өссө бэх кини кыйбыта. Ол абсолютнанга киһини кыйар оннотон ыйааһыныгар өссө бэх кини кыйбыта. Ыйааһыныгар эмиэ кыйар. Ити албаһына. Ити албаһына. Аны те тутта ити күрэхтэди күрэхтэди дьоннор көрөннөр ити ханнык албас тутталларын көрөннөр бу маны эдэр уота ыл ылыналлара көрөгү сүбэ. Элбэх албас көстөр. Элбэх прием. Онно. Билин бу киирдилэр. Оо, бу мен тренер кисе буолар буолла. Манна томпотто онтон көҥүл тустууга эмиэттэн тустаах дьыл утумнаахтык эрчиллибит Дьулустаан Торобукин киирдэ. Кыһыл муннуктан уонна кини утары Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара, улахан хапсаҕайдьыт, республика хас төгүллээх кыайыылааҕа икки нэдиэлэ наатыгар Хаҥалас хапсаҕайыгар финалга таххан кыл мүччү кайтарбыт Кэбээйи Мукучуттан төрүттээх Петр Максимов. Күндү көрөөччү бэйэ билэргэ курдук бу биһи урут Кэбээйиттэн аһыйах тустуук буолар былаан билиҥҥи кэмҥэ элбэх маастар таҕыста. Бэйэ билэргэ курдук бу Мукучу биирдэринэттэр элбэх күстээх хапсаайы тахсылар. Онно. Онно биир үчүгэй тренер баран үлэлээн хамсаан оҕолору таһаарбытын наһаа үчүгэй. Билигин тон урут холура эр дьоннорго олох хоох этилэр диэбитта. Иван Борисов баар этэ, Алексей Сыроватскай баар буолааччы. Онтон билигин буоллар бу Михаил Иванов оҕолоро улаатаннар эр дьоннорго аны олох күскэ туста сылдьаллар. Ону ону уонча сылынан бу уолтар бэтэрээн сүбэччэ сылынан бэтэрээн буолтар дьэ федерация кубогар былаһыйдыны оҥорор команда буолуон сөп Кэбээйи куба. Оннуга. Билин да былаһыйдыны оҥорон сөп. Улахан дьоҥҥо киирдэхтэринэ. Оннук. Баяна. Бу бу күрэхтэһии кэлибиэбиппит урут 70 киилэ кисер буолла билин 15 киилэ боруоланаар этэр. Онно. Ото улгаянныга эмиэ уотадаах эбиттэр. Оттон Павел Яковлев, Павел Николаев баар ылбахтара. Ылбахтара. Онно бу эр дьоннорго Владислав Левчикова, Иван Семенов, все оттор бахтар бу кэбээйи улуһутта. Онтон Олтон бидестара Петр Максимов бол. Оттон манна Дьулустаан Тарабыкин эмиэ мээнэ туран биэрбэт буолтаах, буол эмиэттэн элбэхтэ хапсаҕай куртитиэ көрөбүн. Өрүү сүрдүк кисээччи, кылбар хамсаныылары оҥорооччу. Онон да билигин тэҥ хоҥос киси болар ол. Дара быһыылара таһалара бу уолаттар майгыннаһар диэбиттэр. Супту киириэн баҕарар, вдруг тахса атаҕа чугаһаатаҕына супту киирээхтэр кыһыл. Оо, Петр Максимов бу бэйэтин балаһыанньатын ылла. Все бары үөмэн киирэн дьэ атахха киирдэ онно чохчойон киирэн атахты бу. Петр Максимов бу кини бу кини бэйэтин балаһыанньата. Оо, бэйэтигэр таһан таһааран көтөҕөн ылла. Опутаах опутаах ото. Онно. На класс. Синиттэн синьиэс бииттэн куһаан. Синьиэс бииттэн куһаан. Лера онон биһиги Петр Максимовы эҕэрдэлиибит. Петр Максимов салгыы дьэ тустар буолар. Котлаһаны көрөбүт. Шевады киһиден ытта тааһынан түһэрдэ. Оны тааһан көтө бэйэтэ кутаан таһар. Бу. Петр Максимов уочартаах кыайдын ситиһэр. Дьэ билин тэһинэ киси болар курдук Намтан Нам улууһуттан бу 65 килэ билиҥҥи туругунан бастакы нүөмэрдэрэ Кыһыл муннуктан Виктор Потапов, эмиттэн Шөйдө хапсайдааччы куруук дьэ буолулук кыл мүччү үчүгэй киирээччитэ суох уонна кини утары таҕыста Өмөкөөнтөн билиҥҥи туругунан ЖД институтугар үөрэх кыһын ыла сылдьар Хаҥалас хапсаҕайын финалиһа буола сылдьыбыт Василий Васильев күөх муннук. Василий Васильев ото Сахарина квартирага кыттан, атын даҕаны улахан квартираларга кыттан опыт боҕото буола сылдьар. Оннуттан иллэрэ хал Хаҥалас хапсаҕайын финалиһа буолбута. Онтон кинини утары бу Виктор Потапов. То уолтар мин өдьүбүнэн быйыл эмиэ Хаҥалас хапсаҕайар күөн көрсөн турардаахтар. Оннуттан Василий Васильев утарсааччытын баһыйа туппута. Эттэрэ синнэрэ майгыннаһар уһун иҥии сити уолтар. Көбөкө таханар дьэ тутуһа дьаллар. Ким бу аакабыгын туох балаһыанньа буолла күрэхтэһиини тохтоттулар это бу күрэхтэһээччи уолаттар бу эдэр уолаттар ол билигин туох бастакы мүнүүтэ ким бастакы эрэйти ылбыт киһи ол киһи ыгар чиэскэ түбэр Опыттаах киһи көмөр отутун ылан биир баалын бэйэтигэр уһурунна. Аны билигин киһитин татаасытын хайдах хамсанарын кэтиир. Аны кини сыаҕа туттаран тутаатыахтаах. Онно. Онтон кыһыл бөҕөстөн задачата диэн билигин көмөр таһар таһары диэри киһитин амбына улларыан наада. Аны ол киһитин үөрэтэ сатыыр. Өй үлэтэ мээнэх хамсаныылаах оҥмокко сыһа оҥмокко бу биһиги хапсаҕайбыт туга философията диэххэ уонна оҥоһулла турар. Билигин бу өйдөрөр туох хамсаныылар киирэллэрин оттуна бу Виктор Потапов ити атахха иннигистанан киирэр уол Икки атахха тэбинэн киирэн, үчүгэй баадык киирэн дорсааччыларын тоҕото көтөн биһээччи. Это бу Василий Васильев эмиэ Кэтээн турбут буолан көмүс кэннэ. Бу, бырахты. О, када бырахсы. Виктор Потапов. Бу манна Клим Наумов оттон көрөбүт курдук Василий Васильевка кыайыны биэрдэ. Ну, билин көрөкпү хайдах буоларын. Оттон дьэ хатлааһын манна билин дьыаланы быһаарар. Бу тэппит иһиттэн. Онтон халкы дьэ. Оу! Виктор Потапов кыайбыт курдук эбит аа. Кыайбыт курдук мэһэ түүттэн манна көстө. Көрөбүт. Албаһыттан Василий Васильев хаҕалаата вот да. Манна көстүбүт эбит. Манна сүлдүк көстүбэт аа. Атабылы судьялар баһарыахтара. О, манна эмэ көстүбэтэ. Хамбар хамсанылар. Буолар бу. Шовади исүттэн тэбэн баран киһитин хаамтарамма анньан бириэмэтэ киһитин өссө тардаммат таппыта. Астынан танна гынама ол. О, Виктор Потапов кыайбыт эбит. Аны бия били бу камера бар буолан судьяларынан бааралар. Оннук ол иһин то барыта олох курдат көстө олорор бу. Курдат көстө олорор. Ол курдук дьэ бырасылаах кисигэ кыайын Нам сиртэн уотуттан дьэлээх хаһаайын Виктор Потапов. Онон Виктор Потаповы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна билин көбүөкэ тахсар Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайы-хото сылдьар Икки нэдиэлэ анараа Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа Саха Арена президентскай күрэхтэһиитин кыайыылааҕа Үөһээ Бүлүү чаҕылхай сулуһа. Вильян Самурай Иванов иһинитэрдэ кыһымунтан тахсар. Уонна кини утары тахсыыга Намтан Иосиф Максимов. Дьэ Иосиф Максимов сэрибэй олох кытаанахтык түбэһэн биэрдэ. Ото бу Вильян Иванов бары бэккэ ийэн билэбит. Хайдах курдук кини киистэрин, хайдах курдук хамсанарын, онотон кини сытыы кимилэрин биһи элбэхтик көрөөччүбүт. Оното бу кэнники сылларга, кэнники квартираларга Вильян Иванов 4-5 квартирага кыттан барытыгар бастыгыт хапсаҕайга. Онтон билим аны туох хамма хамсанан баар. Бай эстине да көмөлөһөсө. Онно. Али бәди жеди уотур, дьонуор кишитин көдөрү надо. Тону нам нам ула Йосиф Максим ула заражена таҕыста. Заражена таҕыста да. Сразу киирэн хамсана. Хада! Оо, Емельян Иванов. Олох. Чувствота нытты хайдо те ол кене. Ол кене олох. Хас биди хамсаныда Баттарбата. Утарсаачыларын олох ыарахан балаһанньааты хайда. Оны билен көрөкпүт, Вилян Иванов хада кудук кырһойду хамсаммытын. Дина хамсаҕай албаһынан бастыгы кайдын силистэ Вилюян Самурай Иванов бу. Чө бадык кынна онноту бу. Сатардан истэ. Оны Вилян Ивановы кайытынан аҕадалыбыт. Вообще бай. Кырһыы кис. Кисини көдөрөлөр, эдэр уолаттар тахсыылар олиен көдө көрөөччүлэр болҕойон көрөн, тулуйан көрөн элбэх дьоҥҥутун сэргэтигэр кэпсээн күрэхтэһии Буола турар диэни. Буола турар. Хасан эмиэ буолар атын ыйаһаннар. Уус Алдан хапсааччыта Алексей Данилов таҕыста, кыһыл муннуктан уонна кини утары Намтан Вячеслав Максимов. Бэлэмнэттэрэ Иван Сергеев, Антон Старостин. Лера көрөбүт, хада киси олорон, оттон Уус Алдан уола уонна эһиги иннигэр Нам бөҕө. Дьэ билэн күөххэ хэрэтии берэллэр ол. Кэнди чугуруйар. Вот, судья действие диэн аатаата. Аны тохтоҥҥо маалын биэрдэ эппи курдук кыһыл боҕуска. Ото Прокопий билин быраабыланы туох дьаһаныгыный бээн хапсаадьы киһи буоларын быһыытынан хапсаадыһы дьэ киһи буоларын быһыытынан хапсаҕай быраабата. Хапсаҕай быраабатыттан аныгы бile тустуу хайдан иһэр буолан ну хапсаҕай федерация бэйэтэ көрөн маны уларытар буолуо уонна тустууга чугаһатан эмиэ уларыталлар. Уонна дьон-сэргэ туу телевидениенэн көрдөрөр буоланнар дьон-сэргэҕэ интэриэс тардыыга эмиэ наада. Ото былыргы быраабыла диэн киирэн мүнүүтүн оҕо киселлэр этэ буолла. Күнү күннээн. Онно уланы урдукка алаас алааска бары көһөйдүн кисиэттэр булла. Ол иһин төһө бар кисиэхтэн туран кисиэхтэрин хаалла буолла. Оттон бу быраабыл урдумуйа ханыыбар эмиэ биһи спортсменнар онно тэҥҥэ батан иһиэхтээхпит. Ол быраабыла уларыйда туох ол иһин хоттордум инньэ макары бэйэбит эмиэ тустууктар бэйэбит садан иһиэхтэнэ. Бары тэҥ балаһыанньа дьааппай. Бары тэҥ балаһыанньа. Быраабыла уларыйда даҕаны ол кимиэхэ эрэ анаан уларыйда диэн Бакар бу үчүгэй тахтаата киһитин тулумага таска таара кэбис. Атаҕа турар буолуо эбитэ. Оннук мааныҥтан турар буо. Лентон Алексей Данилов тахсааччыга мин билэрбинэ икки нуосаанан кыайан иһэр аа. Онон дьэ билигин Нам уола Вячеслав Максимов үлэлиэн наада. Үлэлиэн наада. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн уопсайа бэйэн сэттэ, 65, 70, 75, 70, бэйэн сэттэ, 65, 75, уонна 85. 85. Эр дьоннор. Эр дьоннор уонна ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ. 80 киилэ. 80 киилэ. Ыытыллар. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр дии булахына диэн эдэр уолаттар буолла диэн кисиэли. Төдөнөртөн ааспыт дьоннору киллэрэллэр. Онно. Али биһу бэтэрээннэр диэтиттан олох кырдьаҕас дьону диэбиппит. Онно били хахсыттаах бэтэрээннэр битэрини. Онно. Онно онно биэһэн бэстэттэн үөһэ кимэттэр. Саста. Ана аңгыс олтуран маалан хайаан би. Ойноту кисиэттэн багаралар ая. Кырдьар хааскар тохлуура эчэйилан баран ыарханы көртөх хаапа. Онну пулла. Онтон Прокопий олох эдедеге улаханны которбокко жаңы битеренеге таккын. Мына битеренеге кистер төһө атын эбите эдедетте. Отон бу атын баа болла. Бэтэрээннэр сыыһы-халты тутталлара аҕыйах. Уонна били прием оҥордохторуна кинилэр до конца чокку урукку прием бу сылы сыллаан үлэлээбит приемнара буолан олох чалҕатын оҥоһуллар приемнар буолаллар. Дьэрэ көрөрбүт курдук Кыһыл мунтан тустубут Алексей Данилов утарсааччынан баһыйа тутта уонна дьэ билигин көбүөргэ киирдилэр. Модунтан Үөһээ Бүлүү дьоһуннаах хапсаҕайдьыта Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын 70 килэлээхтэргэ диэри аар даханаатын хаһаайына Иван Чамиза Сергеев диэн бу Якутский Чамиза хасааттылар бу уолу ону такини утары таҕыста. Эйигин иннитигэр Антон Старостин булуҥ. Булун уолуттан Антон Старостин Тикситтэн кэлэн киирсэ сылдьар. Бу уолтан студент буолуохтаах. Бастакыбын көрөбүн. Онто Иван Сергеевтэн аата биһиги олох элбэхтэ дорҕооноохтук истэ сылдьабыт. Куруутун кини улахан кур түһүлгэлэргэ киирсэр, сытыы хамсыһыылары оҥорор. Оннуттан көрөн кэбиһин, хайдах курдук сүрдүк хамсаайдары бу соторутааҕыта армияттан кэллэ. Онуттан билин Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар 6-15 килоҕа дьэ Манчаарыга киирсээри ох курдук бэлэмнэнэ. Күүскэ киирсэ киирсээри өттө дьэ буолтаах. Бу 65 килоттан Манчаары оонньууларыгар Үөһээ Бүлүүттэн олус элбэх претендент бар. Ол курдук Егор Иванов, бу Иван Сергеев, ити Вилюян Ивановун, ону таһынан Сахамин Степанов, Сахамин Степанов ааспыт нэдиэлэҕэ бу Иван Сергеевы да кыайда, атын да үчүгэй уолаттары кыайталаата. Онон дьэ Сэмэн ким түһэрин сөбөсө? Ким этэ? Прокопий Рустам. Ол кине Прокопий Рустам хатто меске кисе була. Семен Тимофеев. Э, Семен Тимофеев. Түһэрин сөп. Уолта олтой меске дьа сы күстэх күтэр. Күстэх саптаахтаахтар, үһэ билим. Онно да. Урутурукаттар элбэх бөҕөстөөхтөр. Сылын аайы онтура хайаан халыҥаан иһэр, элбээн иһэр. Эдэр уота такан иһэллэр. Үчүгэй көтүрүүлээхтэр. Биир хапсаҕайбыт сайдара маннык тэрээһин маннык улахан күрэхтэһиилэр оҥороллоро үөрүүлээх буолар эһээ спортсменнарга. Маннык маннык күрэхтэһиилэр бэчэ элбии тураллар ол. Онно үөһээ бүлүүлэргэ сүрүннүүр сүрүн тэринэллэригэр олох ыарахан буолта. Кими дьэ барабын диэн манчааран барар. Улахан вопрос. Али бу үөһээ бүлүү Туох хамаандада элбэх күрэхтэһиилэри кэрийэн бу дьолун сонно отбордуу буолуохтаах, талар буолуохтаах. Бу эдэр уолга уже задача онно маастара хада кыайара. Оттон хапсаайга ким эрчиллиилээх, ким бэлэмнээх элбэх шанстаах. Толору хамсаныылаах биир движение буолар, биир хамсаныы буолар хапсаайга. Онон биһиэхэ бу көрөргө да истэргэ да үчүгэй. Уотар хамсаныылара араас буолара. Биирдэ ыһыстынна эгинэн аҕаҥ аҕалбаппын. Оо, да. Иван Семенов достаточно көбөт таһар, күрдьэн таһарар. Уонна иккис очерта балын сурунар. Эбиһин чөһүгүн хаалар. Бу Иван Семенов бастаан оҕолорго отто кини манчаарын нуорун кыйылаа улар. Үөһэ бүлүгө тылыбыт манчаарыга. Онтон улахан дьоҥҥо таххаттаҕына олох тутатына көрдөрүүнү результат көрдөрөн киирэн барбыта. Туох баар улахан куртиигин эстэлэһэн Күүстээх хапсааччыттары кыайталаан, биһи харахпыт далыгар олох тараас киирэн киирэн хаалбыта. Оннуттан онтон ыла бу киирсэ сылдьар билигин буоллаҕына бу арыый бастаан таххан баран көрдөрбүт көрдөрүүлэригэр тиийбэккэ дьэ кинигэ кэмнэргэ. Соҕотон кыайталаах Онуттан Иван Сергеев бэйэтэ эмиэ олоҕор подвиг оҥорбут киһи буолар ол курдук кини Дьокуускай куоратын хобус соҕотоҕун. Үөһээ Бүлүүгэ билиспэйтинэн тиийбитэ. Биэс ай. Кыахтаах киһи оннук барар буолуо. Кыахтаах киһи оннук. Бэдьэр эрэллээх киһи. Көрөбүт курдук Иван Сергеев утарсааччытын 2-0 саанынан баалынан кыайда. Онон дьэ Иван Сергеевы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Алгыы Иван Сергеев сотору кэминэн Вильян Ивановтуун кииссэллэрэ уолаттар чугас сылдьаллар. Түбэлгэ ыҥырылла Сунтаар, Сунтаар дьэ хамаандатыттан соҕотох уол бу ыйааһыҥҥа ол курдук Максим Михайлов кыһыл муннук уонна Намтан Александр Иванов, бэлэмнээттэрэ Станислав Стручков, Василий Новгородов. Бу күрэхтэһиигэ хаама элбэх кыттааччы бу ыйааҥҥа бардылар. 65 килэ. Онно 39 киһи. 75 килэ 32 киһи. Бу бүгүҥҥү туругунан Асы эмиэ күрэхтэһии хааланар буолла. Онно Кылбар хапсаныылары улахан эр дьоно бу киселлэр. Уонна 70 килэ 85 90 килэ уонна 9 килэ бэтэрээннэр киселлэр. Биир уонна аан дархан киирсиитэ 15 кило буолар. Онно күндү көрөөччүлэр тохтообуттара онон көрөбүтүгэр биһи эдэр уолаттарбыт биһи эдэр хамсааччытарбыт хата киирсэллэр хата Хата таһымҥа сылдьалларын дии. Таһымҥа сылдьалларын көрүс. Дьэ киси салҕанар ол курдук оттон Максим Михайлов Сунтаар, Александр Иванов Нам хапсай сылдьаллар. Тубу Максим Михайлов Сунтаар уола. Сунтаардар отто устунан хапсайга олох күчтэхтэр. Былы-былыгаттан мута болто 15 килоҕа кинилэр өр кэмнэргэ Петр Павлов бу орто ыйааһыҥҥа көмүскүү сылдьыбыта. Онтон Айсен Килибеев баар. Владимир Данилов. Түшү уолтар хими таххатлы тураллар. Сунтаардар оттон билигин көҥүл тустуук олох бум буола турар Сунтаар улууһугар окудугутун бүтэһик Европа призердарын, Европа күрэхтэһиилэриттэн бу медаллары Сунтаар уола Николай Хлопков аҕала сылдьар. Оннуттан билигин бу соторутааҕыта Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт улахан аһаҕас күрэхтэһиигэ көҥүл тустууга Кирилл Павлов диэн эдэр уол соһуталаата. Манна биһигини барыбытын көрдөрдө, биһиэхэ бэйэтин баарын көрдөрдө, онуоха кини олох тустан иккис миэстэ таҕыста. Онон кини Хунтаар оҕолоро күүстээх баҕа школаны булан биэрэллэр. Онуттан Дьэ, киси салҕанар. Биһиги уойбут Семен Павлов күүскэ үлэлии сылдьар Сунтаар улууһун спорт управлениетыгар. Онуттан хапсаҕай уонна көҥүл тустуу күүскэ хайдар. Дьэ киси салҕанар. Билин оттон сааммыт икки нолга кыһыл мууттан тустар бу Максим Михайлов туһутугар. Сотору кэминэн Айсен Тахан манна киссиэҕэ 15 килоҕа Хаҥалас улууһуттан Хаҥалас улууһа өссө Хаҥалас улууһа Тахан билин Хапсаайга уотуры ичиэр Хаҥалас хамаандатын команда тэрийэргэ үлэһэргэ элбэхтик көмөлөһөр. Анарсай кинигэ бэйэтин көрдөрбүт уолба. Оттон үчүгдүк ситиһилээтик үлэлиир дьабалаахты. Ситиһилээтик үлэлиир. Хада. Манна көрөбүт курдук олох 2-90 кыайтаран 15 секунда хаабытын кэннэ отырсааччытын быраҕан кылбар кыайын Намтан Александр Иванов, онон дьэ Сунтаар уола Максим Михайлов Б бөлөххө түһэр буолла. Александр Александр Иванов дьэ күүстээх ааттаах уола Александр Иванов дьэ. Александр Иванов оттон бастыгын ол сүйдүк сурунна. Дьэрэ халқы көбүгэ тахаллар Дьааҥыттан Станислав Стручков, Кыһыл муннук. Уонна кини утары киирдэ Намтан Василий Новгородов. То Василий Новгородов кырдьаҕас бара. Эмэттон өр кэмнэргэ 5-6 төрдүс миэстэли буола сылдьыбыта улахан түһүлгэлэргэ. Онто кыл мүччү бу Василий Новгородов. Үчүгэй кираччы тоҕо маастарын күүскэ олох үлэлэһэ дьоруол. Онон дьэ көрөхпүт били ханна киирсэрин. Бу 65 килоҕа өссө Нам улууһугар бастакы да нүөмэр буолан хаалан сөп буоллара. Онон дьэ билигин көрөхпүт. Хапсаһары. Онто кини утары көрбүт курдук туста сылдьар Станислав Стручков. Дьааҥы, бу Стручков уола даҕаны хардара биһиэнар харахпытыгар Василий Стручкову көрөбүт Дьааҥыттан. Тым киниме бу яаҥы кисээччи. О, Василий Новгородов сахааччалаан диэн албаһын оҥордо. Онтон олох үчүгэйдик утарсааччыны иккис сээскэ өрө баһан таһааран кылбар кыайан этистэ. Прокопьев билигин бэйэн эмиэ саха көҥүл саха тус-тутуор хапсаҕайга уолтары эрчийэн эрэҕин дьэ ханна эрчийэҕиний онтон бу спортивный клубун кимнээн ааттаахпылар? Спортивный клуб Түргэн да Триумф залыгар эрчийэн ким маалаах кэлэн этилэр. Саа хаалан хапсаай ыга аны уолаттарга клубная система кэнники баар киириигэ клуб элбэх клуб конкуренция эдэр курахтыы аайы эдэр оҕолор бары кэлэн киирсиэхтэрин баҕараллар. Хапсаанын дьарыгынан элбэх күрэхтэһии буолар буолан бары көрөллөр-истэллэр, бары эттэрин-сииннэрин били сайыннарарылар сымса буолаарылар. Бу хапсаайбы бу көрүҥэ киһини элбэх өттүнэн хайыннарар. Онно Чувство да баар түргэнин, күүһүн Ол, өйдөтө. ол кэмҥэ дьэ олус үчүгэйдик утарсааччытын баһыйа тутта Чекивкисов студена Саха Республикатын хапсаҕайга